Үчүгэйин бу сиргэ биэриигэ туох эмэ ыйытыктаах уонна кыттыаххытын баҕалаах буоллаххытына, редакцияҕа 432 34 нүөмэргэ эрийиҥ, биһиги электроннай аадырыспытыгар суруйуҥ. Адьас сотору кэминэн биһиги хомус күнүн бэлиэтиэхпит, дьэ ону көрсө бу биһиги биэриибитин алгыы ыытыаххайыҥ, кэпсэтиибитин алгыаххайыҥ. Бу биһиэннибитигэр Вьетнамтан кэлбит Дон Май диэн кинилэр этэллэр эбит, бэйэлэрин хомустара баар. Хүннүнэн мин көрдөххө мас оҥоһулту, ити туһунан кырдыга дьестан аһыаххайыҥ эрэ. Оттон ити Вьетнамҥа основном маннык мас хомуһу оҥороллор. Тыаһата көрдөхө тростниктан оҥороллор буолла. Ити бамбук. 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 Торуоска тутаа баар буллар этибэт себес. Маны оонньууга киһи тииһигэ туппат, маны Оскар. Оскар даҕайан оонньуун. Оскар даҕайан оонньуун. Ону маны мас хомуһу үөрэтэ көрдөххө ити биһи хахалар гамия мас хомус баар эбит. Тоҕо диэтэххэ буолурку. Ону бу мантан көрүөххэ. Миндендорф чинчийээччи. Чинчийээччи Миндендорф ити Хахарыга экспедиция тыһыынчаҕа сүүстүүнэн кылаахха кэлэһэрдибитэ. Ол кэлэн баран кини элбэх кинигэни суруйбута, конечно, онтон бу бүтэһик кинигэтигэр бу народы Сибири диэн кинигэтэ бу саха мас хомуһун уруһуйдаан көрдөрбүт. Онон буллаҕына ити хахаларга да уруккаттан маннык Вьетнам кэннигэр уонна Китай Китайдарга эмиэ баар ити Орто Азия дойдуларыгар барытыгар маннык мас хомус таххарбыт. Маарыннаах билэллэр уонна оонньууллар эбит урут эмиэ. Чэти мас дон май бамбуктан оһоллуут итинник тыаста. Онто атыттарын тыаһын истэбит да. Ото бу хомустар көрдөххө бу кинилэр хаста кээмэйдээххин оҥороллор бу хаамай кырата бу иһдэр. Кини буну тылын көрдөххө буллаҕына манна оонньуур тыла буллаҕына эмиэ биир, икки, үскэ диэри тиийэр. Бу хаамай кыратын көрдөххө кини тыаһа кыра оҕус буолуо. Итинник. Бэт баатырстаабытты. Уонна маннык кини петляра хаата маннык тардыллан иһирдьэ киирэр. Ону бу тугунан эриллэн биэрэр. Бэйэтэ эмиэ туспа дьэрэкээн ойуулаах, мандардаах. Тугунан эрийэн киэргэтэллэр. Оттон бу бу эмиэ хомус буолла ити. Быһытааччы. Аны бу билигин Бу улахан, хаамай улахан хомустара кээмэйдээх. Маны истэн көрүөхпүт тыла биир. Вот, дедимне дикти бэйэтэ туһугар тыастаах уустаах инструмент эбит. Намчы баҕайы тыла. Адьана хаалын хэптэ хайдахты. То тыла гайды оонньуу латунтан оҥоһуллар ити кинигэ эрии буолбут сирэ буолан онтон Батурун киирде ин элбэх буолла. Онтон оруоллар быһлах. Аны бу Маарыҥҥы курдук буолан баран. Көрдөххө, маарыҥҥы курдук гынан баран бу мандыган би икки тыллаахын оҥорбуттар. Икки. Моҕой тылын курдук икки устук. Моҕой тылын курдук икки. Аны мандыган буоллаҕына туох тыаска буоллаҕына эмиэ били аккорд диэн баарбытта. Гитара уонна баяҥы ол куннук эппиэк иэрэ. Дээрэ, урата бит туһуох истиэхэйиҥ эрэ. Вот, дьэтигирдик тыастаах уустаах буолла. Николай Николаевич, дьоттон бэйэҥ бу хомуһун орооччу тимир ууһа киһи бу бэйэбит кистэлэҥбитин арыйа таарыйа бу Вьетнам омук мындыр тарбахтаахтар оҥорбут хомустарыттан көрдөххө, иһиттэххэ туох уратылаах буолар эбит бэйэҥ буочаргын кэпсээр баһаалыста. Бэйэм буочарым да. Бэйэм буочар оттон мин оттон хомус оҥорбутум наһаа ырааппата манна хомуска чабуунтан тахаллаата хомуска оонньуу үөрэммитим онтон кэлин бу хомуска оонньууга та хас биирдэ хомус биир эрэ нотаны биэрэ буолла дии онон хас биирдии туохха толорууга тугу эмэ оҥороору гыннаххына атын туоннааҕы көрдөөтөххө эмиэ атын хомус ылыаххайына оттон онтон сылтаан оттон бэйэм оттон хомус охсон көрөгө быһаарыммытым бэйэҕэр сөптөөх тугу ол иһин буллаҕына оттон хомус охсон хаалаабытым мин билиин оттон бэйэм тутуһар истиилим диэн эмиэ тугунан историянан уонна краеведениенан иин дьарыктанарым быһыытынан ити бэйэм булумньуларбар иин биһилэхтэргэ иин баар ити былыргы хака туохтарын киэргэллэр ойууларын иин интэриэһиргиибин ол иһин буллаана бэйэм оҥорор хомуста бу оттон былыргы ол символлары киллэрэ сатыыбын этностиль диэххэ сөп хайдах туу инньэ диэтэххэ холобур бу хомуска бу баар дии бу ойуулара бу киэргэлэ туох диэн ии ии ойуу диэн тыҥырах курдук ойуу ол маннык ойууну урут биһи өбүгэлэрбит основной маннык эрии хэбигэр кылыска батаска түһэрэллэр охсон хаалларар охсон хаалларар киэргэтэллэр онтон бу була икки төбөлөөх ат эмиэ урука түүрдэр аҕаттан туттар киэргэллэрэ хахалар бу киэргэл буоллаҕына былыр туох баар подвескаларга иҥэ барытыгар тутман дьахтар илин кэлин кэбиһэр уонна маннык өттүгүн киэргэлиир иин подвеска ыйанарга онно барыта туттуллар Манна эмиэ ити эмиэ оннук быһыылаах. Бу ол гынан баран бу туга атын туга бу стилизованный нууччалыы эттэххэ. Николай Николаевич, бу биһи биэрибит кэмчи оҕос бириэмэтинэн татым бит чугаһаата. Онон ча бу мин этиэм этэ бу элбэх хомустааххын, анан өстөн маһалгы уон штука Вьетнам донной хомустара кэлбиттэр. Итини батын музейга туттарар баҕа бар дуу, эбэтэр атын туара токкуйдаахын бэйэн кичэмэһэн алаахын. Биэриибит тиһэх чааһыгар итинник диэн ыйыттахха. Мин хомус музейыгар бу бу хахалыбыт сирэ түөлбэлээн хака хайдыбыт сирэ Эллэй Боотуртан диэн батта. Ону Эллэй Боотур олорбут сирэ бу туох диэн баар. Уураахы сирэ диэн. Бу иһиргэ буллаҕына бу тулагы килдэмнэр былырыын Эллэйгэ анаан мэҥэ таас туруоран туруораллар. Ити иһир ити билигин ыһыахтыы иһир үс хатыҥҥа ол аттыгар ону көстөн турар сиргэ баар. Мин ол онтон былыр былланы бу хака ууһу охсубут хомуһун булан турабын. Бу маны хүппэккэ тыллара хуох эбит. А тыллара хуох кини була кыргытын иин барата Николай Николаевич, биир битер олох чугаһар. Биир тылынан. Эн туттараган да хуак дебетер бэйэң музей терьер, түмэл терьер ханалакын. Мен бэм эти то край үйрете кейбытына эти былыгы тимиддери муньябын хеп. Оннан булана бу коллекциябын бэм орбу комустабын, онна бу комуху онна эбэм мен бэм эме кадин музей кудук терьер. Хеп, те убастабыла карашыда бу бири битер олох чугас кем халлар дииллер. Онон эппиетер этер бер тижебин, де хөптөг эппиети ымтыыс немерде карачыбыт битехек немерде агон агас хыппаралар биһен бес хүббе агон агас сүрбе немердех биһен бес немердех көрөчүбүт хөп алла ден жукускаттан септег эппиети берде. Уусалдан улуһун олонхоһута Роман Петрович Алексеев алаатыйар ала туйгун олонхото биэхонот дуун экки тыһынча строкалаах диэн. Онон жубу бир испит ити алла жукуска куоракка барда икки хоттордоох комплект. Онон те бар үчүгэй багар халабыт.